Oke guys, jumpa lagi dengan channel Billy Limbong. Kali ini kita ke desa Kendeliang, kecamatan Gunung Stember, di mana desa ini di bawah lereng gunung. Oke guys, jangan lupa dukung terus channel ini biar berkembang. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan juga di share. Oke, selamat menonton. Oke guys, mari kita mendaki guys. Inilah jalannya ke desa Kendeliang, kecamatan Gunung Stember, Kabupaten Dairi. Jalannya agak sempit guys, harus hati-hati nih guys. Oke, ikuti terus ya guys. Inilah jalannya guys, agak rusak, udah rusak, mendaki lagi. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any. Nah, ini ada orang ngambil jagung guys, lagi panen jagung di sini guys. Aduh. Mari kita mendaki lagi guys. Jalannya rusak, mendaki lagi guys. Lihat itu guys, pisangnya guys. Kalau di sini lumayan juga penghasilannya guys. Pisang, jagung, durian, semualah guys. Oh, ada anjing guys. Galak nggak guys ya? Oh, ternyata nggak galak guys, baik dia guys. Ayo kita nanjak lagi guys.
Lihat guys, jurang ini guys. Harus hati-hati guys. Naik mobil, naik kereta harus hati-hati guys. Remnya harus bagus guys. Kalau enggak meluncur ke bawah nih guys. Nah, itu kan nampak kan guys. Oke guys, kita sudah hampir dekat, udah hampir sampai. Udah bosan ya guys, sabar ya guys, kita sudah hampir sampai. Nah, itu dia mulai nampak kan guys kampungnya guys. Nah, itu dia guys, menggiling jagung guys. Lagi panen di sini guys, panen jagung. Nah, gitulah caranya menggiling jagung guys. Nah, itulah dia gunung guys. Nampak kan guys? Asli di bawah lereng gunung ini guys, kampungnya. Oke guys, ikuti terus, itu udah mulai nampak rumahnya guys. Oh, ada lagi anjing guys. Oh iya, ternyata baik-baik anjingnya guys. Oke, ikuti terus ya guys. Ini orangnya ramah-ramah guys, baik-baik. Kampung ini didiami oleh suku Bapak, suku Batak, dan suku Karo. Coba anak kendek liang. Inilah jalan yang pernah longsor nih guys, longsor ke bawah. Jalan ini guys, tapi bisa longsor guys. Udah ditimbun, sekarang udah bagus guys. Mari kita tanya guys, kampung apa ini, kecamatan apa? Desa kari gelar nen. Kendek liang. Kendek liang kecamatan na? Gunung
Gunung Stember. Gunung Stember. Oke guys. Halo guys. Baik-baik orangnya kan guys. Inilah jalan tadi guys, yang longsor ku bilang tadi guys. Jalan tapi bisa longsor guys, aneh kan guys. Oke guys, kita tanya dulu warga sini guys. No, opung amamu. Opung Delta. Opung Delta. Oras mau opung. Buru teh he. Tumangger. Oh, buru tumangger. Ngolon. Omak Siokta. Boru Juta. Buru jutak. Anak Tobeng. Bilang dulu, jangan lupa. Jangan lupa subscribe. Aku Rizky bilang. Aku Rizky Marga Bancin. Nah, Rizky Marga Bancin, udah-udahku. Itu, tahu. Inilah ladang mereka guys. Menanjak kan guys. Lihat guys. Asli di bawah lereng gunung guys. Beginilah kehidupan di Kendeliang ini guys.
Oke guys, ayo naik lagi kita ke atas guys. Kita lihat lagi di atas guys, masih ada perumahan di atas guys. Di sini baru jelas dia guys, gunungnya. Di sini semua permanen guys. Tuh kan. Di sini lumayan bersih guys. Ramah. Sopo mas? Asa buah nih. Asa dong totono muna. Unang saya baru itu. Kali malu kami alat disadap. Bili limbong. Bili limbong.